Ayo, saya mau rame terang. Pendek di mana, Pak? Gara-gara, rumah kau pendek deh. Pendek di gara-gara. Mati. Nomor 2. Pindah sena.